Florestas del Sur es el proyecto inmobiliario construido por Dávila Construcciones, comercializado por Century 21, una propuesta bien interesante. Destino Costa Oro estuvo presente en el lanzamiento oficial de este proyecto en las oficinas de Century 21. En Montevideo tenemos la entrevista con el constructor, Nicolás Dávila. Se trata de 6 casas individuales de 82 metros cuadrados cada casa, serían propiedad única, que está ubicado en Floresta, a paso de un liceo, a 100 metros de interbañaria, a 8 cuadras aproximadamente de la playa. Es un proyecto nuevo apuntado al público que se quiere venir a vivir a la costa, que se está escapando a Montevideo. Hay muchos argentinos que están viniendo a vivir a la costa también, a Uruguay, que están migrando, alemanes, y vimos que había una gran demanda de gente en la zona y apuntamos a un proyecto urbanístico. ¿Qué punto que estás tocando, ¿no? El crecimiento que ha tenido demográficamente toda la zona de la costa de Canelones y sobre todo con un impulso fuerte en la pandemia, ¿no? Sí, totalmente. Nosotros cuando iniciamos con la constructora fue de esta manera, empezamos a hacer casas y vimos que vendíamos una casa rápido, que había buena demanda, y apuntábamos a la construcción tradicional, que era lo que la gente buscaba. Y hemos tenido buenos resultados hasta que ahora empezamos con este proyecto de la mano de Century, que es el que nos va a dar el respaldo comercial para poder el empujón para poder desarrollarlo rápido y de buena manera. Mencionabas, lo hacías en la presentación, también el concepto de construcción tradicional. ¿Qué implica eso? No, tradicional es mampostería de ticholo, lo que la gente busca. Porque siempre cuando te van a comprar una casa me ha pasado que te preguntan ¿de qué está hecha? Y la construcción tradicional es lo tradicional, lo que da confianza, lo que te va a durar para toda la vida. Y bueno, la idea es seguir en esa línea, avanzar en eso, que es a lo que nos dedicamos, es nuestro punto fuerte, llave en mano. Llave en mano, se olvidan absolutamente de todos los detalles. De todo, la casa va hasta amueblada, pronta para vivir. ¿Cuánto juega el entorno verde en estas casas? Y esto juega mucho porque son terrenos grandes, de 700 a 900 metros por casa. Juega mucho porque también son 6 casas en fila en una primera etapa y generás el ambiente, generás un buen entorno, son casas lindas a estrenar, modernas, que está todo pensado, son 3 dormitorios, cocina, living, comedor integrado, con las cocinas hechas a medida. La verdad es preciosa casa, como yo me iría a vivir en una casa así. Bueno, cada balneario de la Costa de Oro tiene su propia personalidad y esto ha apuntado un poco a la gente que nos mira en el interior del país. ¿Qué podemos decir de la Floresta en particular? Y yo soy de la zona y Floresta es mágico, me encanta, tiene esa magia de tranquilidad, tenés todos los servicios, la playa es hermosa, la verdad que Floresta es de los balnearios de la zona uno de mis preferidos. Y en el caso de estas casas van a estar ubicadas en un punto clave, con muchos servicios cerca, de hecho muy cerca del local municipal, muy cerca del liceo, por ejemplo. Sí, estás a 100 metros del liceo, a 50 metros de un local municipal, cerca del puente, que tenés fácil acceso a Montevideo, sobre todo los fines de semana, que está muy congestionada la Inter. La verdad que el punto estratégico que pudimos desarrollar el proyecto es fundamental. ¿A cuánto de la ruta interbalnearia van a estar? Y estás a 100 metros de ruta y a 50 metros de la avenida principal de Floresta. ¿Qué se puede decir en materia de financiación? Aquellas personas que quieran saber qué tipo de facilidades pueden encontrar. Y mirá, las casas van a estar aptas para banco y también pagando el 60% de la propiedad podemos hacer una financiación personal. Sí, por fuera de banco se puede manejar eso también. Pero en un principio van a estar aptas para banco con toda regularizada al 100%. ¿Cómo las pueden ver? ¿De qué manera pueden seguir el proceso, ver el proyecto? Sí, el proyecto con gente de Century creó un Instagram y una web para Florestas del Sur, donde se van a cargar imágenes del desarrollo del proyecto, las etapas de construcción, a medida que vayan quedando prontas, y de ahí pueden seguir todos los detalles.
Ustedes se especializan en construcciones en la zona específicamente y hay posibilidad de ver algunas de esas construcciones anteriores, ¿verdad? Sí, totalmente. Ya con la constructora estamos hace un tiempo y ya tenemos varias obras terminadas que pueden visitarlas también. Un cliente que quiera visitar la obra y diga, mirá, yo quiero comprar esta casa antes que esté terminada, pero quiero tener la tranquilidad de ver algo que esté hecho. Podemos agendar un recorrido de obras y de casas terminadas con tiempo y se puede ver eso también. La ventaja de comprar antes la casa es que pueden elegir los porcelanatos, la combinación de la madera de los muebles y elegir el terreno, porque hay terrenos de 700 a 900 metros. Hay mucho para seguir desarrollando en estos terrenos. Pueden agregar piscina, barbacoa y les sobra espacio. Estamos hablando de interacción entre la constructora y los futuros propietarios, digamos, pueden participar de todo ese proceso. Totalmente. Y disfrutar de la obra, que es algo que es clave en la construcción. Disfrutar de la floresta también. Hay pocos puntos en el Uruguay que puedan tener la magia que tiene la floresta. Muchas gracias, Nicolás Dávila. Gracias a ustedes.